Тахана Ӏабдул-ГӀовсардойн Делан къинхетамах лаьцна а, тӀаккха тоба дар гӀуллакх иза цунна чӀогӀа сихо хила езара, хӀунда аьлча адам тахана цхьа хан тоьхна деана ду хӀокху дуьнен чу а, и хан чекхъяьллачул тӀаьхьа а неӀарш Ӏибадат дӀакъовлуш ю, цул тӀаьхьа дерг ахь динарг хьуна кхочур долуш дац. Вайна ма хаъара, أن رحمة الله وسعت كل شيء. И Делан къинхетам массо а метте кхочуш бу иза. АллахӀан къинхетам ца кхочуш меттиг баа ма бац. ХӀорда чохь болчу ара хуьлийла иза, акхарой хуьлийла иза, чохь са мел долуш йолчу хӀумане, массо а хӀумане а АллахӀан къинхетам дӀакхочуш ма бу. Амма и къинхетам муха бу боху? رحمة خاصة ورحمة عامة, шина кепара бу боху иза. Ӏамма болуш болу къинхетам иза а хӀокху дуьнен чохь долуш долчу адамийн, хьайбанаш, массо а хӀуманах, бусалба велахь, керста велахь а, массарах боьзна къинхетам бу боху иза. А хасса берг, къаьстина берг иза бусалбачу нахе дуьненахь а, эхартахь а боьзна бу боху и къинхетам. Цундела а и шина кепара ши агӀо бу боху, Дала сийлахь волуш волчу АллахӀа вахьйу дина-кх вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «نبئ عبادي أني غفور رحيم». Цул тӀаьхьа аьлла-кх вай сийлахь волуш волу АллахӀа вай элчане: «Ахь кхаъ баккхалахь оцу нахе», – аьлла. Кхаъ баккхалахь, уггар хьалха АллахӀа вайна оцу кхаъ царна хьахоуьйтуш дерг хӀун ду? «أني أنا غفور رحيم». Ша гечдеш вуй дӀахаийталаш царна. Ша къинхетам беш вуй дӀахаийталаш, Ша гечдеш, къинхетаме вуй дӀахаийталаш царна боху Дала вайга. Ма доккха ниӀмат ду иза. Тахана къинойш, цхьацца верг шен дахарехь ледарлонаш йийлар, цхьацца верг а, делахь, хьан цкъа а гечдийр дуй те ойланашкахь? Амма АллахӀ къинхетам боху ма бу. Царна дӀахаийта боху Дала, вайна дӀахаийта боху Дала, Ша гечдеш ву шуна, аша дог ма диллалаш а Шен къинхетамах. Баккъала а АллахӀ гечдеш ма ву. Цхьана дийнахь вай дийцина хезна ма ду иза, и хьадис а, Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлийла цунна а, вай элча волчу тӀеваханчу хенахь чохь а цу Ӏумар бин Хаттаба дийцина ду иза. Иштта а элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хиъна Ӏаш волуш, и цхьа бер герга деана шен ненах къаьстина, цхьа хан яьллачу хенахь нана хьеле хилла шен кӀорни ца гуш, шен бер ца карадеш, и шен бер карийна а, дукха чӀогӀа едда хазахетина, тӀекхеттина, мара а доьллина, хьоьстуш дӀадаьхьира цо и бер, дӀадигира цо и бер. ТӀаккха и къинхетам вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла шен сахьабашка: «Гой шуна, цо шен бер мара доьллина долу мел чӀогӀа деза цунна. И бер цӀерга кхуссур дарий техьа оцу нанас?» И бер оцу нанас шен цӀерга кхуссур дарий аьлча: «لا والله يا رسول الله», элира цара, Делаца чӀагӀо ма йо ша, шаьш а, кхуссур ма дацара цо иза, жоьжахати чу и шен бер оццул чӀогӀа дезаш долу аьлла. ТӀаккха хӀун аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «الله أرحم بعباده من هذه الأم». И АллахӀ, вай кхоьллина волуш волу и АллахӀ, баккъала оцу наннал а тӀех сов къинхетаме ву шен лайшкахьа, доза а доцуш, имма цхьа доза ду адамехь дерг, цхьа агӀо бу адамехь дерг. Ай, агӀо, доза а доцуш, тӀех сов къинхетаме ма ву ша кхоьллина болуш болу лайш АллахӀ, жоьжахати чу кхийса лууш ма вац иза. Вай АллахӀ кхуьйсур ма дац вай бахьана лелийча а, оцу жоьжахати чу. Вежарий, боккха къинхетам ма бу АллахӀа вайх бинарг. АллахӀа вайх бинарг боккха къинхетам ма бу, вай бусалбанаш кхоьллина, вайх хаа хеташ, вай оццул Ӏеса доллушехь а, ша баккъала оцу жоьжахати чу кхуьйсур дац шу аьлла, вайна гуча а даьккхина, вай кӀезиг долуш долу бахьана лелийча хьуна. ХӀай Делан лай, дуьнен дахар хьо хийцавала везаш ду хьуна. ХӀара дахар تجربة للمؤمن, бусалба стаганна и зуьйш, цо хӀун до хьожуш, нис ца ло техьа аьлла, массо а хенахь АллахӀ дехар а деш оцу лайшка, АллахӀ дехар далла хьакъ долуш дара техьа вай? Дан ма дацара. Дехар а деш сийлахь волуш волчу АллахӀ оцу лайшка муха дара? Нислойш, нислойш, баккъала а хӀара дахар доцу ду шуна цкъа а хедар доцург, тӀехьа хьоьжуш Ӏаш ду шуна, шен къинхетам шуьга хьоьжуш лаьтташ бу шуна. Нагахь санна вай Дала бохург хьан тӀе а лаьцна: «إذا رأيت نفسك قد تغيرت فاعلم أن قلبك حي وأنك تصير في رضوان الله». Хаалахь, оцу меттехь хьо хийцавала хьан хьекъал кхаьчнехь, хьан дог дийна дуй хаалахь. Хьо Делан новкъа цӀена дӀавоьдуш вуй хаалахь, хьо хийцавелла, ахь хьарам дерг дӀа а тесна, вониг дӀа а тесна, АллахӀано хьо тасавелла, тарвеллехь, хаалахь, хьо дийна вуй, хьан дог дийна дуй хаалахь. Амма нагахь санна, ва илла, нагахь санна вацахь, хаалахь, хьан дуккха сагатдан дезаш, велха везаш, хьо нисвала везаш, хьо тийсавала везаш, Ӏиттавала везаш, хьайн дегӀаца долуш долчу иблисца тӀом бан безаш, къахьега дезаш меттиг хьоьгахь боккха буй хаалахь. Цундела боху, хӀай нахаца юьхьметтиг хедош верг, хӀай нахаца йолуш йолу юьхьметтигаш къестош верг, хьо дохко ваьллий ахь лелочун тӀера? Нахаца юьхьметтиг хӀуттуш вуй хьо? يا تارك الصلاة، هل وصلت حبلك الذي بينك وبين الله عز وجل؟ ХӀай ламаз дуьтуш верг, ламаз ца деш верг, нахана юкъахь бахьанаш а волчу хенахь атта и хедаш верг, ахь хьайний АллахӀний юкъахь йолуш йолу зӀе кхоччуш тесъяьллий те хьайн хьанех? Хьо хӀун деш Ӏаш ву, хьо хьаьнга хьоьжуш Ӏаш ву, хьо сенга хьоьжуш Ӏаш ву? Хьуна хаза ца хезна, أن تارك الصلاة سيحشر يوم القيامة مع فرعون. ФирӀавн мила вара? Иза цо еш йолуш йолу хам цо йийцина вер вацара хӀокху дуьнен чохь. А цо нах хьийзабар. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьийзавар. Амма цу массочу хӀуманах и шадерг дицдеш, уггар ирча дара цуьнгахь, ша Дела ву боху, ша шена, ша айа. Шех Дела ву ала бохуш, шен ницкъ кхочу массо а хӀуманна тӀехь. Оццул чӀогӀа куралле тӀе вирзина вара иза, и ФирӀавн. И ламаз дӀатесина болуш болу нах, и дитина болуш болу нах, и ца дина болуш болу нах, кхаанна догӀу долчу къематдийнахь цу ФирӀавнца цхьаьна гӀиттор буй, хаа ца хаьа царна. АллахӀа бохург ца деш нах ма бу уьш, уьш дуьхьал бевлла нах ма бу шайна. АллахӀа дехар деш лаьтташехь, хьастало шена бохушехь а, шайна лааме бирзина бохкуш ма бу уьш. Хьарам долуш долу хӀума дууш болу нах, нахана а къамелаш деш болу нах дуккха а, وتغتاب الناس, нахана тӀехь гӀийбат деш болуш болу нах, нахана тӀехь эладитанаш дуьйцуш болуш болу нах, хӀай нах, боху, вайга беш кхайкхам бу-кх массо а кепара а, هل تبتم, аша тоба дой те? Шу дохко довлий те? Шу нислой те? Шу самадовлий те? Шайна хан йолчуьра имам хилла Палестинехь маьждиг чохь. ХӀара хьал иштта хӀокху тӀемаца доладалле хьалха хилла ду иза. Ацанна и волчу меттера стаг кхелхина, и кхелхачохь, и дӀаволла делкъа ламазан кечам беш болуш, оцу стеган доьзал хьакхачаза болуш, дехар дина кхуьнга малхбуза ламазе дӀататтахьара и дӀа. Доьзал тӀекхочур бара дуьнен чохь тӀаьххьара гар дара церан. ХӀокху имамо, и имам чӀогӀа лоруш стаг хилла, цу юьртахь везаш стаг хилла иза. Цо и дӀатеттара и хан, дӀатеттинчу хен чохь, валлахӀи, и доӀа ламаз ши дакъа охьадиллина ма дира цу денахь. Цхьа дакъа и кхелхина волу стаг вара, шолгӀаниг имам вара. И имам дика стаг вара, оцу имама ша хан хӀоттийна дӀатеттина хан яра, цунна ца хаьара шен Ӏожалла тӀекхочур юй. Цхьа а тешна ма вац шен валар маца хир ду хууш, вай тахана дӀатоьттуш долу гӀуллакх, вай шераш дохкуш аса дуьтур ду яра хьарам долуш долу хӀума, я со цӀа веачахь, нислур ву со, я цхьа шераш дӀадевллачахь, хӀара сайн самукъадаьккхина, тӀаккха паргӀатваьлла, тӀаккха Далла гӀуллакх дийр ду ас, бохуш дерг. ВаллахӀи, вайна Дала хан елли хууш, цхьа а адам ма дац вайх сов яьккхина. Хьан дог а тешна ду-кх хьайна и лур ю аьлла хан, лур ма яц АллахӀа хьуна яздинчул сов яьккхина. Малакул мавт, хьуна са эца догӀуш долу малакул мавт, ахь суна хан хӀокхулц дӀататтахь, со кхана кийча хир ву хьуна баьхча, цхьа минот, цхьа секунд дӀатоттур йолуш ма дац иза. Цунна боху, и малакул мавт, са эцаш долу малик, хӀай бусалба стаг, и цхьана хьалха лелаш ду иза, цхьаьна са дӀаоьцуш, хӀинца вай къамел деш лаьтташехь. ХӀинца вай дуьсуш хуьлуш лаьтташехь. Го тесса а хьан догӀур долуш ду иза, я суна догӀур ду иза, я хьуна догӀур ду иза, я цунна догӀур ду иза. И шен болх беш ма ду иза. Хьан кхочур долуш ду и са оьцуш долу малик. Амма вай тоба дар, вай дохко довлар, вай баккъала деш долу къамеланна а хӀинца со нислур ву бохург хир дий те иза? يقول الله تبارك وتعالى, амма АллахӀ къинхетам, АллахӀ къинхетам, АллахӀ комаьршо вай сема хилчахь, вай юххе волу хьийзаш и хилар, АллахӀ баккъала вайх къинхетам бан а, гечдан а, вай ялсамане дахийта а кийча хилар АллахӀ сийлахь долуш долчу Къуръан чохь гучудоккху а. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسكم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ вай элчане боху, ахь дӀаалалахь боху аса, вайга дӀаала, вайга ца ала боху иза. يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسكم أو أنفسهم. Шайн синойшна зулам дина болуш болу, зе дина болуш болу нах, цаьрга дӀаалалахь ахь боху. АллахӀ бохучунна тӀехь ца беъаш болчу нах, къинхетам беш Дала гойтуш къайкхам бу-кх иза, ахь цаьрга дӀаалалахь. لا تقنطوا من رحمة الله. Шен къинхетамах дог ма дилалахь цаьрга. Юхаберза алахь цаьрга. Самадовла алахь оцу нахе. Шен къинхетам баккъала, إن الله يغفر الذنوب. Баккъала ша геч ма дийр ду церан къинойшна. Мел уьш даккхий делахь а геч ма дийр ду Дала. Дала боху ша геч ма дийр ду церан къинойшна. جميعا. Массо а къинойшна. Юкъара даьхна а дац АллахӀ. Юкъара ца ду. Массо а къинойшна. ХӀунда аьлча вай тахана ойла еш, вайгара йина ледарлонаш дуккха ма ю. Делахь эхь хеташ, шегара хьарадаьлла аьлла, важа даьлла аьлла, нахана юкъе вала, нах цхьаьна хила, цхьа дуккха хӀуманаш ма ду вайна юкъахь хьийзаш. ХӀа, вай гечдан а ца веш, АллахӀ волуш ма ву, вай оцу АллахӀ бохург кхочушдичхьана, и дерриге а дӀадайа, ахь баккъала цӀена хьо дохко ваьлла, АллахӀна хьо тӀевезачхьана. هو الغفور الرحيم، هو الغفور الرحيم. Баккъала и АллахӀ къинхетаме ма ву, и гечдеш ма ву иза. Комаьрша ма ву и вайца. Баккъала и Дела ма ву من أسمائه الودود. Ша шен цӀераш беза бохуш болчу цӀерех цӀе йолуш ма ву и ша, шен лайш безаш ма ву иза, и царна гечдийр долуш ма ву иза. Баккъала къинхетаме болуш ма ву. Иза, нагахь санна оцу Дала къинхетам вайх ца бича, хьан бийр бу вайх къинхетам? Вайх къинхетам бан цхьа а ма вац. Адам дегӀ ма дац АллахӀа ца бича къинхетам бан. وأقبل إلى الله بالتوبة النصوحة. Цундела вайга боху, بالتوبة النصوحة, АллахӀана герга довлуш. Тавбатун насухьа и хӀун ду? ЦӀена тоба ду иза. Иза тахана охьа а хиъна, ахь суьрахь доккхучу хенахь, لا إله إلا الله، أستغفر الله وأتوب إليك. И бохуш дерг ахьа меттан деш АллахӀе хьайна ял яккха бахьана ду иза лелош дерг. Амма хӀара хьо дохко волуш цхьанна декъе тӀера сехьа волчу хенахь чохь, хьо баккъал цӀенна сехьаваьллий, хоуьйтуш тоба ду хӀара, оцу тобанна аьлла Ӏеламнаха кхоъ бехкам бу аьлла. Кхоъ бехкам бу, хьалхара бехкам ма ал-инкъаз аьлла цара. Иза хӀун ду аьлчахь а, и цу юкъара ал-икълаъ ю иза, цу юкъара схьавалар. Цу юкъара схьавалар, цу зулам, ша шен дегӀан деш долу зулам юкъара хьан аравалар. Шен ийманна оцу иблисал тодан хаар, цу боьхалла юкъара ара а ваьлла, оцу къинойх, хӀа, со аравелира, кхин со чу гӀур вац аьлла, и ойланца. Ан-надам, шолгӀаниг ша дохко валар. БӀаьрхи доссадар, кхин дера ма дац шегара. Хьажахь, оццул Ӏеса Ӏосалла лелош хиллакх ша, цу юкъахь волуш хиллакх ша, баккъала а ма ирча гӀуллакх хилла ша лелош дерг аьлла, и дохко валар. КхоалгӀаниг ал-Ӏазм. Ӏазм иза кхин хӀинцачул тӀаьхьа цкъа а цу юкъа гӀур ма вац ша, цу юкъа тӀелаца. Оцу кхаа бехкамца цхьаьна бу боху и тавбатун насухьа. И цӀена долуш долу тоба хьо баккъала оцу къинойх ларваларгахь а, оцу къинойх цӀанваргахь а, АллахӀа хьуна гечдаргахь а хьалхаваккхар. Цундела вайга тахана боху, вай хьал шина кепара хийцалуш ма дуй массеран. Нагахь санна хьан могушалла хилча, цунна тӀехьа догӀург хӀун ду? Цунна тӀехьа догӀург лазар ду, хьо могуш ца хилар ду. Хьо могушалла хьан еанчул тӀаьхьа цунна тӀехьа догӀург хьо могуш ца хилар ду, хьан жималла хьан йолчу хенахь цунна тӀехьа догӀуш дерг хьо къанвалар ду, хьо дийна волчу хенахь цунна тӀехьа догӀуш дерг хьан валар ду. И ши хьал массарна а хийцалур долуш ду. Оцу шина хьолехь хьан а могушалла дӀаяьлча а, жималла елча а, хьуна хӀокху дуьненахь хьажахь аьлла, и цхьа хьал ган а гуш хьо чекхвала мега, амма хьо веллачул тӀаьхьа цхьа хӀума юха дерзалур доцуш, цигахь бен хӀума гучудер доцуш, вовшашка дийца а лур доцуш, дийцича пайда а оьцур боцуш хьал ма ду цигахь. И ши хьал оцу кхаа меттица цхьаьна хийцалур долуш ду боху хӀора адаман дина. Амма ша жима волчу хенахь дуьйна тӀехь, шен могушалла йолчу хенахь дуьйна тӀехь, Ӏамал ярца, и дохко валарца, валлахӀи, Цуьнан кхочуш Ӏибадат цхьа а ма дац, амма ша дуьнен чохь йоккхуш йолчу хенан чохь, цӀенна вай бохуш болу кхаа бехкамца кхин шегара и саннарг дер ма дац аьлла, цӀенна цу тобанца иза тоба дохковалар бохург ду иза, кхин дийр дац аьлла тӀелацар бохург ду иза. И хьалхавалар АллахӀа шена дӀадахана долуш долчу къинойшна гечдеш, АллахӀе шен къинхетам байтинехь а ма бу цо лохуш дерг. Ӏабдуррахьман ибн Джубайрас дийцина, Дела реза хуьлийла цунна, цхьа стаг веана хиллера, воккха стаг, Ӏаса а гӀерташ, вай элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо муха вара хьуна аьлча, оцу бӀаьрга тӀера чӀаьрнаш духа, оцу сагатдина, оцу жоьжахатанна, и шегара даьлла йолу ледарлонаш йовза а йовзуш, охьа а вахийтина, оцу бӀаьргаш тӀехь вара иза. Вай элча волчу ван эхь хеташехь, вай элчанна тӀевеана хиллера иза. Цо вай элчане аьлла хиллера: «Я РасулаллахӀ, лам аӀду шарида ва ла варида». Ша дуьнен чохь, я РасулаллахӀ, эршонаш чӀогӀа лелийна ша. Уггар гӀо ду белхаш лелийна ша, и цхьа а хӀума дитина ма дац ша, илла атайтуха, уьш кхочушдина бен. Тоба дан меттиг буй те шена? Вай элчанна тӀевеана, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь иман диллиний аьлча, оцу меттехь шахӀадат далийра цо: «Ашхаду ан ла илаха иллаллахӀ ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллахӀ», аьлла шахӀадат далийчахь, вай элчано хьехам бира цунна: «ТафӀалул хайрат ва татрукус саййиат». Ахь хӀун дийр ду аьлча, диканиг дийр ду ахь, вон хӀума шадерг дӀадойур ду ахь, дӀадоккхур ду ахь, юбдилухуллаху джалла ва Ӏала хьасанат. Дала оцу дикачу хӀуманашех хуьйцур ду хьуна ахь дина долуш долу вон хӀуманаш. Ахь даггара дохко а ваьлла, тоба а дина, хьо цу тӀевирзича аьлла. Хазахетнера оцу воккхачу стагана. Хазахетнера цунна, ша АллахӀа бакъалла иштта гечдийр ду те аьлла, дӀа а волавелла, юха-юха а вирзина, элира цо: «Я РасулаллахӀ, гӀадарати ва саййиати, вай, ша и эршонаш ма йийца хьоьга, шегара дукха ледарлонаш ма йийца», аьлла. Аьлча: «ГӀадаратука ва саййиатука», элира вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь мел бина болуш болчу ирчу белхана гечдийр ду хьуна, хьо цӀеначу даггара, и биттавбатин насухьа, хьо дохко а ваьлла, кхин дийр ма дац аьлла, тӀе а лаьцна, ахь дика мел до, ахьа вонаш ша дӀа а дохуш, Дала диканиг а луш хьуна цуьнан меттана, оцу кеппара гечдийр ду аьлча. БӀаьргаш хих дуьзна а долуш, вахара иза АллахӀ цӀе а йоккхуш: «Ма къинхетаме ву хьо, я Рабб! Ма комаьрша ву хьо, я Рабб!» Оццул Ӏеса лелан долуш долу шен дегӀ долуш а, шех къинхетам бан кийча ву хьо, шех гечдар кийча ву хьо аьлла, дукха хазахетта вахара иза. Цундела, вежарий, АллахӀ вайна гечдан кечвелла Ӏаш ву шуна вай бахьана лелийчхьана. Дала мукъ лахь, доккха делахь, жима делахь а, Дала мукъ лахь, АллахӀа гечдийр ду вай дохко а довлла, къинтӀера воккхал, къинтӀера ваьккхинца, цӀанлуш верг цӀанвелла, оцу АллахӀана тӀе а вирзина, ша верг а АллахӀ бохучун тӀехьа нисвелчхьана. Якъулу, Ӏалайхиссалату вассалам, вай элчано аьлла, и Делан къинхетам, Делан комаьршо, и мел боккха бу аьлла, гучубоккхуш. «ولو يعلم الكافر ما عند الله من رحمة ما أيئس من الجنة». Оцу керстагана и АллахӀан къинхетам мел боккха бу, цуьнан и бойуш, цо цкъа а дог дуьллур ма дацара оцу ялсаманех. Ялсаманехь ша хир вац дина. Оццул боккха къинхетам бу сийлахь волуш волчу АллахӀан. Цунна тӀаьхьара а сийлахь волуш волу АллахӀ къинхетам, комаьршо вайна гучуйоккхуш а, хьахо луур дара, кханера догӀуш долчу къематдийнахь а АллахӀа вайца лоцур долуш долу гӀиллакх. Иза Аби СаӀид ал-Худрис дийцина, иза, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунна, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина аьлла. Иштта а, къематде хӀоьттинчу хенахь чохь вайна ма-хаъара, оцу къематдийнахь а ваша йишина, да-нана вовшах, доьзал дений-нанний уьш бойуш болчу оцу кеппара хьере хилла, шайн бӀаьргаш хьаладайтина, АллахӀа хӀун кхел йийр ю ца хууш, бӀаьргаш чохь йолуш йолу кӀайдаргаш гучуйойла, Ӏаьржа хӀуманаш йовда а йовдина, оцу кеппара хьере хилла адам хир долу меттиг бу аьлла. Цул тӀаьхьа адам деанчу хенахь чохь, ялсамане воьдург ялсамане ваханчу хенахь чохь, жоьжахате воьдург жоьжахате ваханчу хенахь чохь, ялсамани чохь долу адам дӀанисдалинчу хенахь чохь а, оцу ялсаманехь болуш болчу наха боьхур бу аьлла дукха а, я Рабб аьлла, шайца ламаз лелош, ламаз деш нах ма бара, шайца марханаш кхобуш нах ма бара, шайца хьаьжи цӀа бахана нах ма бара, я Рабб, къинхетам бехьа ткъа царах аьлла, доьхур ду боху цара. Сийлахь волуш волу, комаьрша волуш волу АллахӀа эр ду боху цара: «ДӀадуьлал, арабаха оцу жоьжахати чуьра шаьш буьйцуш болу нах». ДӀагӀур бу боху и нах, дӀа а бахана, цара цу жоьжахати чуьра а дукха адам, дукха халкъ арадоккхур ду цара боху. ХьабогӀучу хенчохь сийлахь волуш волу АллахӀ реза хилла шу, реза хилла шаьш эр ду боху цара. Хьан юхадерза эр ду боху сийлахь волуш волчу АллахӀа. Оцу хурман барамал бен дика дина боцуш стаг цу чохь велахь, и стаг аравоккху цу чуьра. Юхабоьрзур бу уьш боху, юха тоба арайоккхур ю цара боху. Юха АллахӀа амар дийр ду боху, шена муьлххачу барам бен дика ца динехь, и дика дина волуш волу стаг аравоккху цу чуьра. Юха-юхаберзина дӀагӀур бу боху уьш. Оцу бухахь адам дисний те аьлла хетар долуш, оццул адам жоьжахати чохь хила хьакъ долуш болу нах арабохур бу боху. Оцу наха дина долуш долу доӀа царна АллахӀ къинхетамца. Цул тӀаьхьа АллахӀ вистхир ву боху: «ХӀай маликаш, шаьш деш долу шафаӀат аша дина чекхдели. Пайхамарша дина долуш долу шафаӀат и чекхдели», – аьлла. «ХӀай нах, аша шаьш реза долуш болу нах уьш арабаха, хӀинца ша шен комаьршо гойтур ю шуна». Сийлахь, комаьрша, къинхетаме волуш волу АллахӀ, цхьана шедан царна чухьаькхна хьаэцна долуш долу, оцу ей чохь кхехкалуш долу хӀума муха хуьлу нагахь бен чохь хӀума ца долуш, шен къинхетам царна хьаькхна оцу жоьжахати чуьра нах арабохур бу боху. Цул тӀаьхьа уьш ялсамани чу бохуьйтур бу боху. Цул тӀаьхьа ялсамани чу бохуьйтур бу боху. Оцу ялсамани чохь хир бу уьш боху, жовхӀарш санна, хьахарш шайна еза долуш долу цхьа эр ду цара боху. Шай-шай метте уьш охьаховшийча, АллахӀа эр ду боху цаьрга: «Ша цул сов дика гайти шуна», – аьлла. «Цул совнах хӀун дика хир ду, я Рабб?» – аьлла. «Ма ду, – эр ду боху сийлахь волуш волу АллахӀ, – кхин цкъа а ша шуна оьгӀаз ца вахар. Кхин цкъа а ша шу жоьжахати чу ца дахийтар, и хир ду шуна дан дика». Оццул кхаъ боккхур бу боху оцу лайша. И лайш муьлхарш хӀокху дуьненахь: «أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله», – аьлла, Далла шахӀадат далийна, шайгара ледарлонаш йиллина а, амма АллахӀах тешна болуш болу нах бу уьш. Баккъала сийлахь, комаьрша, къинхетаме волуш волу АллахӀ цу тобанах дойла вай, цу къинхетам бен болуш болчу тобанах дойла вай. АллахӀ къинхетам хьалха лелаш бу АллахӀа оьгӀазвахар. И шеко яц шуна, дукха дахарш тахана, муьлхха нанас, дас хьалаьцчахь, нана юкъара дукха йолуш йолчу хьолехь хуьлуш яра. Цхьа наха цуьнан доьзалхо бер бехке дичахь, хьан бер чӀогӀа хьарцар ду, и хьан беро чӀогӀа ирча хӀума леладо, и хьан беро нахана сатовш дерг леладо, и хьан бер сацаде аьлчахь, оцу нанас ша сацор ду, ша дов дийр ду шуна цунна олий, чу а йоьдий, шен бер къовлале мара а долий, я йоьлху иза, я хазахета цунна, шен бер хьоста цо, цунна тоха ца ло, цунна деза иза, мел чӀогӀа деза цунна иза. И дуста а лур доцуш тахана цу хьоле ца кхаьчна волчун. АллахӀ цул а къинхетаме ма ву тӀех сов. АллахӀ вайх къинхетам бийр бу, оцу къинхетамах тешна а ду вай, вайх бийр бу аьлла. Сийлахь, комаьрша, къинхетаме волуш волу АллахӀ тӀаьххьара барш ла илахӀа иллаллахӀ долуш, шена герга догӀур долуш дойла вай. АллахӀ къинхетам бойла вайна массарна. وأقول قولي هذا أستغفر الله.